Dok bene myero in inen atir i me cwinyi en mutimme-ni, wang ma waturo gamente pa Yuweri. Kadi otim ningo, wang ma waturo gamente pa Yuweri. I cabit mukato ma warwatte ki mony mapol ata tung atyeko kidi, waturo gunship helicopter me Uganda ko. Ento pe kimito giwaco ne i radio. Gunship bene owango ento pe kimito giwaco ne. Me wangone ni? Wa, waturo gunship do. Ok, dong in. I nino dwe. Wun, wun pe wutye kede tam me lok kit ma jo me Uganda National Rescue Front oloko kwede ni? Wan bene walok nining ma kun gicwalo dano ata me bino ka lok? Gicwalo odamagi, wan wamito lok ki odama, wan wamito lok ki yuweri. Ci ka gin omito, gucwal yuweri aye walok kwede, ento pi jo mukene atata. Ngat ma yuweri ocwalo ni kono ecwalo anga-gi me bino ka lok kwedwa? Icwalo anga me bino ka lok kwedwa ni eni pe ngat mo ma gicwalo matwal? Ci winy atir myero inge atir ni wan LRA watye me turo gamente pa UA dok bene wang ma waturo. Man mere gin awaco i cabit mukato pien gamente me Uganda opong ki goba keken. Cabit moni mukato ca giwaco gicelo an o kono atye kwene gitera gitera ka mo ci wunen ni gicela an atye lakoma yot gamente me Uganda weng lok goba lanyuka omaka ni gicelo kono oling lanyuka omaka ca ni kono gicelo kibwola nyen kono gicelo anga wara gamente racac acel mukwongo myero ingam ma mako ngat mo. Ci wan atye ni kin ka gin ma gimito gibine i komwa wan atye. Doki wacelo dong eni tye gin me aryo gin me adek ma wacelo ma Northern Uganda kany. Ento weng pe giye. I nge ca monitor owaco acel, gikelo lok i kom monitor ni nyo eni lok goba. Man gin amito awaco botwu. I nino ca kacel gicelo diki te ato pe bene gimito giwaco ne. Man wacelo i Ukiri nino 18 pe gimito giwaco ne. Ci an awaco nino pyeraryo wiye nino nino 18 wacelo tegi i Ukiri ento pe giwaco. Dong wun wumiti ka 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 myero wuyam lok myero myero watemo kede ladit President Museveni keken pe odamagi. Pe odamagi wamito yweri kikome dok awac boti atir myero Sami bene olony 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 uniform o pien eh gine Kazini myero olony uniform o pien mako kono kony kono mako top officer mo pa LRA peke wa ngat mo acel kadi latin munyo atidi pa LRA pe gumako ci dong an awaco bot James Kazini myero olony uniform man gin awaco boti atir. Okay. Nyo tye lok moro ma Wek kucu, wek dong kucu, wek dong kucu obed tye. Wan LRA wacako lok me peace talk ento pe Yuweri. Ci Yuweri oloko odoko ni calo me nongo cene-ne ki bot Donald Oloma woko. Man gin omyero awac botwu. Ento kite ma dong Yuweri oloko ni me Donald Oloma woko ni, wun wubed nene ki wonwu. Dong in tammi tye ni ngo me neno ni kuc odwogo tung malo me Uganda kani myero otim nining? Aya, kuc i Northern Uganda an awaco mere kit man ni, watye group aryo kombeddi. Watye LRA wa ki UPDF. Ki bene pe wumito lok ci acwiny wunwongo lok bot yuwer bino tyek wa. Ka gene pe wumito yuwer cwiny wek obin bota wek oryem yuwer pien yuwer donyo i ker ki racac nyo barrel gun barrel ci wan bene wabed donyo i ker ki barrel. Pe wumito donyo i yo me lok. Me lok ma yuwer jagi yuwer pe mito lok. Ladit Vincent nyo tye lok mukene ma ingeyo imito kobo? Lok ma amito kobone en acel keken ni, an alego, alego me alega, ento ka pe ye ni kit man ni, acwiny myero onen yo me a ki i kem. Kem en aye gin acel ma cwiny weng ki tim keken dong pe larre. Ci ka pud acwiny omedde to ki bedo i kam ci acwiny obitum. Ma atimo ka acwiny guneno gin ma LRA obitimo, dwe me acel, aryo, adek ma yuwero ocike me turo papa en onen ka kor bene gunen, pien Iron Fist gucito gityeko wa ki Sudan, gamente me Uganda gucito cok wa NPD abic, Arab tye adi, SPLM tye adi, ci gutimo gin ango? Wanekogi kunu, ma waneko Wycliffe wanekogi kunu, waneko Sirif Gaba ki kunu, gofisa mapol ata wanekogi kunu me UPDF, ento weng pe gineko Wycliffe Brigadier, Brigade Commander weng wanekogi kunu, Sirif Gaba weng wanekogi kunu, mony muto i Sudan, Spirit ma wun ocwiny pe wungeyo, wun wutye mere ma wonwu oto ni weng. Wun acwali gamente dong dong kabisa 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 ci wuka nene ki wangwu ya nino ma wuturo gamente kono wun bene wuwaco ngo pien wun acwali wa ba kadi wa ocora tye ange ni bene winyo ocora bene acora acwali wa jo mukene weng acwali gamente oturo gamente ki kaka ne ma gulwenyo wun ma wun bedo pe ato pe angeyo. Apoyo tutwal ladit Vincent Otii. Tye ngat mo kany mito penyi peny mo kong? Ladit Brigadier, Penya. RBC me Gulu Maps omedde waco meno gamente pe tye ka koro jo ma myero olutwit nyinggi me laro lok ki gamente madit. Nyo watwero miniwa addresses ki contact pa jo mogo ma watwero lok kitgi ka ce wamito pa lok me kuc ba? Kakare, en aa be gam manok ni wan watye ka bedo ducu i Northern Uganda, i Gulu District, Kitgum District, Pader District, Lira District, Apac District ki some part of gine, some part of Adjumani District. Ene weng watye. Ka wumito lok, wurwatte kwedwa. kodi neighbors ma kubo kinwa weng wumako gi wun gamente me Uganda wun ocora gi wumako weng ci eni wan gin Wa pe tye ki nama cim mo ma wamiyo bene peke. Cim en ma tye agoyo en boti dok abigoye i nino mo kur. Pien in itye ki kit ki diro me neko dano mapol i yo mapol ma bene pe wubed nekoni. Ka ilweny kon wange atir wa kor gamente o. Ci ka wumito lok ada, wucwal dano obin abina botwa. Ci pa LRA dwong woko ata ento wun pe wuye. Ka myero gicwal dano obin botwu, myero girwatte ki tung kwena ni. I lum ka mo keken ka ma LRA okato tyoyone, wun wulub korwa. Wun wunen ka ineno ngat mo ma omako en ma gulok mene ma ni kong gicwalo anga, kodi gineko dano mucwini, kodi gineko dano kwene, wun iwei wun wungeyo en iwei agent ma gicwalogi gibino i lum gikwanyo luduku pa dano giringo kwede gibino kun luduku mo kong yam wuketo propaganda ni wacato dano i Sudan ki luduku dano mo i Sudan ma gicato pe lutino wuweng oduku ci lutino wu wun gu wutye ka nekone pien oto iyub me celo kede ci dong en watimo girawu lutino wu wun wucelo. Tika tye ma wato gamente ngat mukob ki mito pi latin mo bot pien wun wucel? Pien lawur maka wacel pi pi yub pi pi yoca oneko gi odi weng dano 14. Gin mo muwaco iye bene pe waye ni kono gineko net na ko gi ngo gin weng ma wukwano mapol ata obuto ri ci goba wu ni goba ne tyene tere weng nino ma dong biporo ni nongo dong otumo weng an ma atye ni king Joseph Kony tye liking, Commandant me LRA tye liking, ma ticwa mere me lweny i Uganda pien wan wadonyo i lum pi lweny me turo UA ci lweny bene turo UA, lok bene turo UA. Lok waromo lok aloka maber ma wawinyo ki gamente wabedo ki teni wacobo loko weng dok acel. In irom bedo president pe arom bedo vice president nyo pe arom bedo president pe irom bedo gin mo ento wun pe wuye ni eno ni wun pe wuye ci gin acel ma a wa me botwu ka wun pud pe wuye lok mo pe wun me lweny aya jone. Wucok wa cwinywu weng wa in ma muduku bino lu ki me coo in ito kede. Ki nene miti ni pe irom lweny, in miti ilok aloka, iloka loka loka pien agoyo yu mere cim me niango wu pien ni in ni pe oniang pe wungeyo gin ango ma wubedo wutye ka timo ne. Ladit Vincent, pi penyo kene dok kan ane Lieutenant Padang Kuni acel miti penyi. Now, Ladit, Ladit Vincent Otti, you have been in the bush for all this time. The only thing that you've managed to do is to kill the innocent civilians. And ambushing vehicles, spilling innocent blood. Now the government has offered to talk to you and your boss, Joseph Kony. Why can't you, why can't you name your team so that you, you, you identify a place where you want to meet and we start talking meaningful peace? Ah, me gamo in man to answer you a little bit like this one. Ambushing vehicle and the way it's already fighting. While Yoweri Museveni was in the bush, Museveni also we the LRA or we the Northerners, we were calling this Kampala Gulu Road. That nam because of ambushing vehicles. Many vehicles of civilian which was been ambushed by Yoweri Museveni while he was in the bush. Bad man of boy guru kenyu. Gin ango man go munyura atir watye ka lweny guru mo keken Uganda. Northern Uganda me wot kadi Kadi tama obed pyenu ka ce wungwece mere ki mutoka yo, pien kare me lweny dong okato. Tika pe tim gin eni, tim gin eno, dong kare manok aye wabe waco ni David pe ongweci, wek David mo mungweci me UN obed pyenu. Ladit Vincent Otti, you don't have to quarrel. You, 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 I've told you that for all the time you've been fighting, you, you've not delivered peace to northern Uganda, you've not delivered development to northern Uganda. There are so many opportunities waiting lying here. But because of what you've been doing, because of your rebellion, northern Uganda has been denied so many chances of development. Why can't you give a chance to peace? Why can't you give a chance to the people of Acholi sub-region to enjoy some peace? Why do you abduct innocent kids? Why do you abduct innocent children? Why do you marry young girls? Many of them you've infected them with AIDS. What, what are you doing in the bush? Do you hope to capture power anytime? When you are killing people, people because they have not supported you. They, they, they are not supporting you because you are killing them. Why can't you strive to win their support, for instance, if you want to capture power? Why do you have to kill them? Why do you have to ambush their vehicles? Why do you have to abduct their young girls? Most of them are out of school. There are so many UPE primary schools which are lying vacant. There are no students, there are no kids because they can't go there. You abduct. You have been injured a number of times. The president has called you so many times, but, but you've down, downplayed his call. Why can't you leave rebellion and come out? Ladit Vincent, nyonyo tye an Eh. Eda Kunda. Eh, I'm listening to you. Okay, you say that I always want fighting. It is true because I know that by the barrel of gun I will get peace better than talking. Or by the Mututu, let me tell you, by Mututu, I'm very sure that I'm going to keep power and I'm going to get peace in Uganda. Me waje ne buroti winu mbarara nyo winu westerners kumberi winu wanu tiku kumu kenu botu mbarara ne mututa yu kenu botu wana na bendene weko beri ku mututa yu kenu botu wa weko beri ku Vincent Otieno. Ya, pe kuj wa. Ladit- Pe kuj wa, no wa tiela tiela. No wa pe kuj wa, no wa wili kuri yo bati. Yo bere La- Ladit Vincent Otieno. Ka wuro meni go amre. If you say that I'm not telling the truth, you will No. see the new future. Ladit That Vincent man, Otieno. That you are going to get peace by the barrel of the gun. If you are going to finish that, as you will Oh, oh, Peace for who? Because you are you want to kill everybody. Ladit Vincent Otieno, what peace are you going to achieve? Who will enjoy it? Hello. Who will enjoy the peace that you are fighting to achieve when you want to kill everybody? You need the people to enjoy the peace. Why don't you give them a chance to live so that they enjoy the peace that you purportedly fight for? When they actually enjoy peace, when they are in abduction, Girl. We are bringing, we are not bringing young girls. To help us. but you are with them. Many of them have come back. For your information, many of them have been coming back and they tell us what you do with them. Or, on a number of times, one time you declared a ceasefire. Why didn't you go ahead to name a peace team, which would therefore make the government peace team, so that we talk peace and we achieve the peace that you are purportedly fighting for? Ladid Vincent, Ladid Vincent, itika wachika kawa mirino itika wachika mirino nok mir girwate kedu ento mir chien kwan ka kweno no kanyo ma gira marwate kedu maber An awacho ni kamo eken pien wan weng watye wunu la e ongole e gudu ocwal kodi ruta uciti ci owaco ni wan gamente mucwale wa ki lok atir ka peke dong mo obedo peke. Ka gicwalo gamente dano dano kumeno me giwaco ni gamente aye mucwalogi lworo kare kene romo bedo tye ni kwogi romo rwenyo ka gicwalogi kumeno. Nongo ada pe anga ma waneko? Nongo ada peke ngat ma waneko peke kodi? Ci dong ka gicwalo dano me lok kumeno dong pe obinekogi? Ya waneko ni a lok ki odama, alok ki rigan, alok ki ocula, ki pingo pe anekgi, alok ki ocola, ki jami mukene mapol ata pingo pe ginekogi? Aya. Nongo tye lok mukene ma imito wacone pe? A lok mukene pe, an me loka ma niangowu, anyira ma wacoko kene lumegiwa, lumegiwa, wacoko matino ma ciling pe i komgi, jo ma me tye ma ciling tye i komgi lumegu, pien wutero anyira maleng maleng madongo ni wek wacokgi, wanong ciling, ki ciling myero pe botwa ci Angeyo ni mapol pe an dong agiko kany. Ka nongo mito lok, ka obin botwa ci waromo rwatte ka mo keken i lum nyo i ka mo. Ento ni kono tye ka lok tung pa jo, kono tye ka lok tung pwony muno megwu. Man ni wan wabedo gin ma wan atye i Uganda dong. An nongo atye i Uganda, Joseph tye i Uganda, komanda weng me LRA tye i Uganda.